Ытти ҫулхисенчи пекех кӑшарни кун Шупашкарта шыва кӗрсе тасалмашкӑн 4 вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Вакӑсене Атӑл хӗрринчи арҫынсен Таса Троица мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче касаҫҫӗ. Шупашкар хула администрацинчен пӗлтернӗ тӑрӑх кӑшарние сивӗ шывра тасалса кӗтсе илес кӑмӑллисем валли январӗн 15-мӗшӗ тӗлне пӑр касса вакӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Шыва анмашкӑн йывӑҫ картлашкасем тӑваҫҫӗ. Ун ҫывӑхӗнчех хывӑнса тӑхӑнмашкӑн кабинӑсем вырнаҫтараҫҫӗ, тенкелсем лартса параҫҫӗ. Йӗри-таврари территорие ҫутатмашкӑн хунарсем ҫакаҫҫӗ. Шыва путасран ҫӑлмалли хатӗрсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Тӗн йӑли-йӗркине ирттернӗ вӑхӑтра шыва кӗмелли вырӑнсене карта тытса пӳлеҫҫӗ. Дежурствӑна ҫӑлавҫӑсемпе полици ӗҫченӗсем тата врачсем тухаҫҫӗ.